So hello dolok. Ajkal norok jotono social media o nukbaikha na, baksa baksa to nuksani nugwi mokol mokol se thik kok tongbaikha na. Ani bwrwi bai kubuni chwla khar thangkha po, ani chwla bai kubuni bwrwi khar thangkha po, aswk simi ya. Tabuk hwnkhe nijini hamjakma chwla bai se nijini bwsano butharlaisio. Hwnkhe phaidi bisi kokno eklai karwi kaijak paiye hamjakmani haporo kwlwng rokni kokno twiwi chwng salaisinai. Oi kuthiri jwngma. First o bwrwi tamo saka, haino tong tong twi char twi, tongmang chamang. Hordi bor horni 3ta o bengni chwla rok pajano phaise nogo habwi se bwsano buthar kwlang thangkha po rod bai. Hai re, nini abo kunu believe khaijaknai kok da? Nijini nogo habwi, nijini bwsano butharjak tongma nugwi se, nwng kisa phano khorang kotor chirikhok manliya. Hari, bo tei sabka, bini doubt no clear khaina bagwi, rod bai se bono bokhorok ri kwlangmani bagwi, kunu phano se sai manliya phu bo, lengwi se thangkha phu. Ayango 360 camera bai bini bokhorokno pura zoom khai naimani kunu problem se kwrwi. Rod bai bujagwi je bokhorok phatiya tongmani, bokhorok rok banya tongmani, aswk simi ya. Tei se aro bujaya bo bujakma hai khe se acting se khai tongkho ba. Ehe, tangwi no nijini chwla tongo tei ba, yongla siplok buma khang hai bai. Bwtwi system tapa tap khaijagwi ba. Nijini bwsano butharwi se, nijini mokol bwsa nuk tongwi se, bahai khe nwng santi khe tongwi mankha. Nai naigadi, yongla siplok buma khang bai kuthiri jwngmani mwkhang. Ehe, do acha, nwng bono aswkno atwi khe butharya hwnkhe nwng tabuk manjak glak khamu. Akhini kaijaknai hwnje buthar khlai mangna. Ehe, nwng atwi khe butharya phano norok thanglaio, phailaio, tonglai khaino tapa tap khlaiwi enjoy khlai tongma khamu. Tabuk khe nwng nini uansukma enjoy rok ma khlai na bwle. Haram jati. Ehe, do acha, nwng aswk nini bwsai bai tongna muchungliya hwnkhe nwng salai phano kalaima khom bwle. Ehe, kubui nini bokhorogo le sira bereni jaga se gobor ma nwngna. Nwng amswk khe waijana muchungo ta na. Ehe, bini bumakhang nai bumakhang pura biha rere khe pura biha master no sol nokha. Ehe, ang no obo swngna muchungo. Nijini nogo, nijini mokol bwskango no, bahai khe nijini bwsai butharmani naitok mankha hinwi. Nini bwkha le pura pathor ni swnamjak khna. Ehe, ang nini oro nini bwkhango nugwi, nini mo story rokno ba, pura short film, ekha movie rokno sol nung si bwle. Ehe, mi logi yongla siplok mwkhang, bishal, el koto, nwng tamsa sa harmi mankha hino. Ehe, nwng bahai uansukha, buini bwsa bwtwi gwnang bihik rokno hamjaknani hinwi. Mwkhang se nai le mwkhang, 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 lwkhumung phungisani. Yongla siplok buma khang hai tongo, kiya se ma khaisi bo aram jakmani oro. Buini nukhungo bui bihik bwsa kaham khe tonglaima jaga se bo butharna plan ma khai ba. Haram jota, yongla siplok buma khang, bishal. Bini buma khang se gaisi bwkhang wng tongo. Daojini nogo, daojini nogo no mai twi chalaiwi. Tei haino hai daojini rang bai chuwak nungwi, daojini bihik bai no thuwi sawi. Last o khe o daojini no rod bai butharwi ma khichio. Aswk khe khaisun je madar chut musuk bwchwlwi no le. Tai si daojini no buthar baiwi muya chakhe bai mai chalaiwi, patap khailaiwi. Tei si a kwthwi no khe shirt rok chumri se tripal thuklub rijak. Pura musuk bwchwlwi nwng le. Chuwak nungwi sindal tei sutani plan dong ba obo hai nwng sinai bwle. Abono borokno yakarma se chaya. Doti phat phat phasi riwi kuchugo rohornani nango. Oro huda jelo chobwi bui sorkar rang rok magana magana chariwi haya diba na. Ang le pura naisik maliya borok gwnwi no. Jodi si borok adina manjak kha hwnkhe bishal el kotorno mini el no thalik khoma khugwi ang pislamo se hopre kamo. O bwrwi no khe Tripura ni joto chwla nahawi hopung sapung tapa tap khlai riwi enjoy khlai ri khamu. Noni o tapa tap khlaima rokno Johnny Singh jok khana kai Johnny Singh se dao nwng thangsi wano. Phaltu bakpar alap rok. Abo to borok no to sase rest nangnai jeswk phano kuchugo thalaiwi tonglaiya ba thulaiya ba chalaiya ba jeswk phano wngwi tonglai thuk. Kok khai hai se tabuk. Kuthiri jwngma bai yongla siplok buma khangno tabukno naisingwi sela sukha. Bwrwi khe tapa tap khlai ba abo manjak tongma khe o bishal thapla tabuk khe nini el sokwi ses wng thangwi pora. Bwsano butharwi aram khe tapa tap khlainai hinwi butharma ba o yongla siplok buma khang bai tabuk khe pura kwthang tong bo kwthwi baksa pura ses life o sindar jwngmani. Ang sudo lak norok tini video no bahai nang jakha norok tola comment box o comment khai sana ta pok di. Norok o video no naiwi tong hwnkhe o video no like khai di. Hwnkhe channel o kwtal hwnkhe video no naithok hwnkhe channel o subscribe khlaijak hwnkhe channel o subscribe khaina di. Hwnkhe tini video omo swngno sinai hai hai norok bai kwtal video o malai phinai.